смеют крылья черные над родиной летать. Поля ее просторные не смеет враг Священная война. Пусть ярость благородная стихает, как волна, идет война народная, священная война. Кытаанахха Чурапчыга кэргэн тахсан онно ыал буолбут уонна быраата Баһылай Тихонович өр сылларга райпоҕа үтүө суобастаахтык суоппардаабыт киһи, элбэх киһи билэр. Бу кини дьиэ кэргэнэ оҕолоро түөрт оҕолоох, билигин оттон бэйэтэ суох ыалдьан өлбүтэ. Кэргэнэ Евдокия Ивановна баар, 80 сааһын туолбута. Уонна оттон биһиги аҕабыт ол толооҥҥо олороннор, толоон эбэҕэ олордоҕуна били суорумньунан Чурапчыттан Кытаанахтан тахсан Барашкова Прасковья Афанасьевна диэн мин ийэбин сүгүннэрэн киллэрбит. Онно ону онтон ол кыыһын кытта ол эһэбит Барашков Афанасий Петрович көһөн кэлбитэ. Кинилэр буоллар Чурапчы көһөрүллүүтүгэр түбэһэннэр эһээбит Барашков Афанасий Петрович үс оҕотун илдьэ Булуҥҥа тиийэ сылдьыбыт. Тиийэн олорбуттар 42 сыллаахха Кыайыы ээ сэрии кэмигэр ол көһөрүллүү буолбутугар. Онно Булуҥҥа тиийэннэр кини наар ол булчутунан, балыксытынан сылдьыбыт. Ол эһээбит төрүкү кадровай булчут игин эбит. Онно кини ол Лаптев муораҕа быыкап мыыһынан дьэ наар балыктыылларын кэпсиир этэ. Онно ол эһээ эһээм ол кырыа-баай оҕолор ийэм үстээх-түөртээх, кини балта Маайыс Мария Афанасьевна 17-лээх 18-таах уоллаах эбит. Онтуота буолар ол балыкка сылдьаннар ол Лаптев муораҕа сылдьаннар тымныйан икки өттүнэн сэбиргэхтэтэн аҕыйах хонон өлөн хаалаахтаабыт. Инньэ гынан хаамай ол эһэбит аһыйар аһыйыыта ол этэ. Мииннээр улахан киһитэ диэн, мииннээр улаатыах киһи сүтэрдим диэн, оннук киһибин сүтэрдим диэн хомойоохтуур этэ. Онно уонна оттон ийэбит балта эмиэ ол көстөн кыайыы буолбутун кэннэ көстөн кэлээхтээбиттэр. Ол ийэбин уонна балта балтытын кытта кэллэхтэрэ дьоно ол ийэм балтыта буолар Кытаанахха ол Арыылаахха кэргэн тахсан биэс оҕолонон кэнники өлөөхтөөбүтэ оттон эмиэ ол тыҥатынан наар ыалдьар этэ ол көскө сылдьыбыттарын туоҕа буоллаҕа дии охсуута. Биһиги эбит эмиэ наар тыҥатынан ол ыалдьан диспансерга сытаахтыыр этэ биһиги кырайдахпытына. Онтон ол көскө сылдьан буолар эһээбит бу Марфа Кирилловна диэн соҕотох чүөчэни кэргэн ылар. Ол ол Марфа Марфаҕа наар кини махтанар этэ. Ол онно көскө сырыттахпына кини көссөн оҕолорбун тыыннаах аҕалтаата диэн. Ол иккилээх-үстээх. Оҕолорбун кини тыыннаах аҕалтаата диэн Мааппаҕа хайдах махтанар этэ Мааппа Кирилловна диэн. Оннуттан бу Мааппаны үчүгэйдик билбэппит, хантан куорат эмээхинэ диэн ааттыыр этилэр. Оннуттан куораттан хайдах онно Булуҥҥа тиийэн хаалбытын мин биир үчүгэйдик ол өйдөөбөт буоллахпыт, билбэппит. Эһэргэттэн улахан ыйытыылар суох. Онно уонна бу Һааскаҕа ол эһээм буолара, бу манна былааннаах алааска испиттэрэ бу кыра бырааппын кытта олорор. Уонна бу кэлин аҕам Һааскатын буолуо оҥотторо дьоммор ыыппытым. Онтуйбун кыайан үчүгэйдээн ылбатым дии, суох алдьанан хаалан. Оннук. Уонна үчүгэй эйэлээх олоххо ыраас халлаан анныгар бары уһуннук дьоллоохтук доруобайдык олоруоххайыҥ, бары этэҥҥэ буолуҥ. Хос эһээм Винокуров Василий Васильевич кини 25 сыллаахха төрөөбүтэ. Кыра сааһыттан холкуоска ыарахан ыарахан үлэни үлэлээбитэ. 37-38 сыллаахха аҕатыныын Бороҕоҥҥо столярдаабыттара. 41 сыллаахха сэриигэ барбыта. 56 сыллаахха хаас Хос эбээбит Марфа Занятьевнаны кэргэн ылан биэс оҕону төрөтөн, түөрт кыыс, биир уол. Хос эһэм соҕотох уола, мин эһэм Винокуров Николай Васильевич, мин хос эһэм мин хаһан да умнуом суоҕа, өрүү өйдүү саныы Кыайыы сылдьыаҕым. гына, кыайыы гына, бу икки тылга бу үүнэр күҥҥэ элбэх да этиллэр, элбэх да аахтыллар. Мин хос эһээм Андросов Петр Васильевич. Кини Тааттаҕа Таатта улууһугар төрөөбүтэ. Аҕатын 1904 сыллаахха Ойуунускай дьыалатыгар өлөрбүттэрэ. Онтон ыла төгүрүк тулаайах хаалбыта. Сэрии бириэмэтигэр ыарахан холкуос ыарахан үлэтигэр үлэлээбитэ. 1942 сыллаахха ырааҕынан аймаҕыгар олорон холкуос араас үлэлэригэр үлэлээбитэ. Пенсияҕа тахсыар дылы наар холкуоска, совхозка Кыайыы үлэлээбитэ. күнэ, Кыайыы күнэ, ыам ыйын тохсус күнэ, Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ, Ийэ дойду туһугар кыргыһан, төрөөбүт алаастарын туһугар олохторун биэрбиттэрэ улуу эһээлэрбитигэр махтал! Кыайыы күнэ умнуллубат, Кыайыы күнэ үөрүү күнэ, Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ! Белеет ли поле пороша, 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 Белеет ли поле пороша, Иль гулкие ливни шумят? Стоит над горою Алеша, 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 Стоит над горою Алеша, Болгарии русский солдат. А сердцу по-прежнему горько, по-прежнему горько, а сердцу по-прежнему горько, что после свинцовой пурги из камня его гимнастерка, его гимнастерка, из камня его гимнастерка, из камня его сапоги. Немало под страшною ношей, под страшною по страшной ноше легло безымянных парней. Но то, что вот этот Алеша, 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 на то, что вот этот Алеша известно Болгарии всей. И нам покоем объяты, покоем объяты, дали нам покоем объяты, ему не сойти с высоты. Святого не дарить девчатам, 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 святого не дарить девчатам, они ему дарят цветы, они ему дарят цветы. Күндү биир дойдулаахтарбын уонна былааннаах алаас олохтоохторун бука барыгытын бу улуу кыайыы 75 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Күн бүгүн дьоммут албан ааттаах суолларыгар Дойдулаахтарбын Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истиҥинник эҕэрдэлиибин уонна күндү ийэбин Чурапчы көһүүтүн кыттыылааҕын Ньукула Барбара Устинованы Улуу Кыайыы кэлэн иһэр Кыайыы күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна үтүө доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, эйэлээх халлааны. Махтанабын эһиэхэ ветеран эһээрэр, эйэлээх олохпут иннигэр өстөөҕү кыайбыккытыгар. Сибэкки дьөрбөтүн эһиэхэ уунабыт, сүгүрүйэбит эһиэхэ ветеран Улуу эһээрэр. Кыайыы 75 сылынан, ыам ыйын 9 күнүнэн итиитик-истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибин! Баҕарабын доруобуйаны, дьоллоох, эйэлээх олоҕу. Уонна оттон бу биһи дьиэ кэргэнтэн элбэх киһи сэриигэ баран анараат сэрии сэрии толоонугар да хаалбыта. Уонна аҕам эргийэн кэлэн биһигини иитэн, уһатан, улаатыннаран киһи оҥортоон 89 сыллаахха анараа дойдуга барбыта. Сэрии күнүн хонуутугар хаалбыт убайдарбыт кэриэһигэр бу ырыаны аныыбыт. Днепр тымныы долгуннарын туруорса уола тула ууга бырдаттанар ардах булдьа суола Туоран немец окуопатын күдэн таһан тибэр өстөөх үөрэ куоппатын диэн кэрдэртиирэн киирэр Авто өстөөх пулемета өлүксүнү тула онно аргыый сылан үөмтэ саха туйгун уола. Днепр тымныы долгуннарын кыл сэрии торур өстөөх үөрүн бу самнаран көҥүл суолун солуур. Күндү балаҕаннаах олохтоохторо уонна биир дойдулаахтарбыт Эһигини Кыайыы 75 сылынан ититэ истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна бу биһиги оҕолорбут, сиэттэрбит үйэлэригэр хаһан да сэрии буолбатын. Куруук эйэлээх олох баар буоллун. Кыһыл буойуннар Берлин куораты ыллылар, Рейхстаг үрдүгэр тахсаннар Кыайыы знамятын астылар. Аҕабытынан эһээбит Васильев Гаврил Николаевич 1893 сыллаахха Бэс Үрэх сайылыкка төрөөбүт. 1929 сыллаахха Ермолаев Капитон Филиппович тэрийбит Бэс Үрэх колхуоһугар чилиэнинэн киирбит. Аҕыс ынах сүөһүнү, сэттэ сылгыны холбообут эбит ол колхуоска. Стахановскай хамсааһыны иилэ хабан колхуоска хаста стахановец баар буолбут. Олор истэригэр биһиги эһээбит Гаврил Николаевич стахановец бочуоттаах Биһиги аатын ылбыт. аҕабытынан эһээбит Васильев Гаврил Николаевич 1894 сыллаахха Бэс Үрэх сайылыкка төрөөбүт. 1929 сыллаахха Ермолаев Капитон Филиппович тэрийбит Бэс Үрэх колхуоһугар чилиэнинэн киирбит. Аҕыс ынах, сэттэ сылгы сүөһүнү холбообут эбит. Стахановскай хамсааһыны иилэ хабан, колхозка хас да стахановец баар буолбут. Олор истэригэр биһиги эһээбит Гаврил Николаевич стахановец бочуоттаах аатын ылбыт. Кини Моой үрэххэ таһаҕас таһыытыгар хаста да сылдьыбыт эбит. Кэлин Ааллаах Үүҥҥэ көмүс промышленноһын үлэһиттэригэр ас-таҥас тиэрдиитигэр түөрт төгүл айаҥҥа сылдьыбыт. Кини 1947 сылтан 1960 сылга диэри сылгыһытынан, 1961 сылтан 72 сылга диэри кадровай булчутунан үлэлээбитэ. Онно кини чемпион булчут буолбута, он кыһыл лента кэппитэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии сылларыгар килбиэҥнээх үлэтин иһин 1946 сыллаахха үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн оройуон, нэһилиэк бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыт. Эһээбит бу орто дойдуттан 82 сааһыгар 1976 сыллаахха биһиги кэккэбититтэн барбыта. Биһи аҕабытынан эбээбит Винокурова Матрена Егоровна 1912 сыллаахха Толоон эбэҕэ дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ маҥнайгы оҕонон төрөөбүт. Бииргэ төрөөбүт төрдүөлэр: икки кыыс, икки уол. Уолаттар Афанасий уонна Петр иккиэн маҥнайгы хомуурга армияҕа барбыттар. Кинилэр көмүс уҥуохтара кыргыс хонуутугар хаалбыт. Саамай кыралара Матрена Егоровна сааһыран иһэн бу орто дойдуттан барбыта. Биһиги эбээбит 1933 сыллаахха Балаҕаннаах киһитигэр Винокуров Иван Николаевичка кэргэн тахсыбыт. Бу киһи 1942 сыллаахха эмиэ фроҥҥа ыҥырыллыбыт. Икки, оҕоту, икки кыра оҕотун батыһыннара сылдьан сэрии ыар сылларыгар колхоз үлэтиттэн илиитин араарбакка үлэлээбит. Икки кыра оҕотун батыһыннара сылдьан сэрии ыар сылларыгар колхоз үлэтиттэн илиитин араарбакка үлэлээбит. 1943 сыллаахха кэргэнэ суох буолбутун туһунан хара суругу туппут. 1944 сыллаахха биһиги эһээбитиниин Гаврил Николаевичтыын биэс оҕолоох дьон холбоһон бэрт уһуннук үчүгэйдик олорбуттара диэн биһи аҕабыт ахтар этэ. Эбээбит тыылга сыралаах үлэтэ 1946 сыллаахха үлэҕэ килбиэнин иһин Сталин төбөлөөх мэтээлинэн бэлиэтэммитэ. Кини 1991 сыллаахха 79 сааһыгар күн сириттэн барбыта. Киһи быһыытынан истиҥ, эйэҕэс майгыта баарбыт тухары умнуохпут суоҕа. Ийэбитинэн эһээбит Бурнашов Иван Аввакумович 1884 сыллаахха төрөөбүт. Кини 1932 сыллаахха Хамадал колхуоска чилиэнинэн киирбит. Колхоз тэриллиитигэр хаһаайыстыба өттүнэн бөҕөргөөһүнүгэр бэйэтин күүһүн-кыаҕын харыстаабакка үлэлээбит. Ол курдук сут-кураан дьылларга дойдуну көмүскүүр сэрии кэмигэр общественнай сүөһүнү сыл таһаарыыга Намынан, Мугудайынан, Сэрии кэнниттэн Тандаҕа, Түүлээххэ уопсайа алта кыһын көһүүгэ сылдьан от тиэйиитигэр үлэлээбит. Бу ыарахан сылларга ас-таҥас кэмчитэ, чахчы үлэҕэ дьулуурдаах, кыһаллар эрэ киһи үлэлиир кэмнэрэ эбит. Кини Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии сылларыгар тыылга кыайыыны уһансыбыт ситиһиилэрин иһин 1946 сыллаахха наҕараадаламмыт. Сэрии кэнниттэн Октябрь, Микоян колхуостарга күүһэ-кыаҕа баарынан үлэ үөһүгэр сылдьыбыт. Үлэттэн кини 74 сааһыгар тохтообут. Эһээбит олорон ааспыт олоҕун билигин элбэх сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салгыыллар. Биһиги ийэбитинэн эбээбит Ноговицына Агафья Ефремовна 1902 сыллаахха Чурапчы оройуонун Сылаҥ нэһилиэгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт. Төрөппүттэрэ үрдэлэн кыратыгар Бахсыга Ноговицын Николай диэн аҕалаах сэниэ ыалга иитиллибит эбит. Эбээбит сүрэхтээх үлэһит буолан бу ыалга наһаа сөбүлэппит эбит. Эбээбит сүрэхтээх үлэһит буолан бу ыалга сөбүлэппит. Инньэ гынан бэйэлэрин оҕолоруттан итэҕэс туппатахтара диэн иитиллибит дьонун өлүөр диэри махтана ахтара. 1927 сыллаахха иккис Курбуһах киһитигэр Бурнашов Иван Аввакумовичка кэргэн тахсыбыт. Кинилэр 1932 сыллаахха Хамыдах колхуоска чилиэнинэн киирбиттэр. Дьэ, итинтэн ыла кини ханнык баҕарар үлэҕэ кыайыылаах үлэһит быһыытынан биллэн барбыт. Ол курдук Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии, сут-кураан сылларыгар уопсай сүөһүнү сыл таһаарыыга Нам Хатыҥ Арыытыгар Маймаҕанан Тыылга кыайыыны уһансыыга 1946 сыллаахха уһулуччу үлэтин иһин Үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыт. Үлэттэн 1958 сыллаахха пенсияҕа тахсан баран тохтообут. Кэлин сиэттэрин көрсөн, биһи ийэлээх аҕабыт үлэлииллэригэр күүс-көмө буолбута. Кини 1985 сыллаахха бу орто дойдуттан барбыта. Биһиги ийэбит үлэ тыыл ветерана Бурнашова Мария Ивановна 1931 сыллаахха кулун тутар ыйга Суоттуга от сиир олордохторуна төрөөбүт. 1940 сыллаахха маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбит. Онтон кэлин сут дьыллар туран уонна сэрии саҕаланан түөрт кылааһынан үөрэхтэн тохтообут. Маҥнай сүөһү үлэтин субай сүөһү көрүүтүттэн саҕалаабыт. Кэлин 1951 сыллаахха сылтан 1981 сылга диэри 30 сыл доярканан үлэлээбитэ. Биригээдэ уон биригээдэҕэ уон доярка буолан үлэлээбиттэрэ. Ордук үчүгэй көрдөрүүнү 1973 сыллаахха ситиспитим диирэ. Ортотунан хас биирдии ынахтан икки туонна 161 үүтү ыабыттар. Ити сыл кини тус көрдөрүүтэ үс туонна 35 литргэ тэҥнэспит. Уһун сыллаах сыралаах үлэтин сыаналаан 1975 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята уордьанынан наҕараадаламмыта. 1971 сыллаахха Коммунистическай үлэ ударнигын бочуоттаах аатын ылбыта. Ити сыл 135 нүөмэрдээх уокуруктан Саха АССР Верховнай Советын депутатынан быыбардаммыта. Ийэбит 1975 сыл олунньу 14 күнүгэр хос буолан хаалбыта. Ити сыл 135 нүөмэрдээх уокуруктан Саха АССР Верховнай Советын депутатынан быыбардаммыта. Эһиилги сылыгар «Молодой гвардеец пятилетки» диэн дойду биир үрдүкү ытааҕын ылбыта. 1973, 75, 76, 79, 81 сылларга социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕынан буолбута. Кини үлэтигэр ылбыт махтал суруктара, бочуотунай грамоталара мунньуллан ааспыт үлэ кэрэһиттэрэ буолан уурулла сыталлар биһиэхэ. Гражданская доблесть медаль хаһаайката, нэһилиэк улуус бочуоттаах олохтооҕо этэ. Ийэбит 83 сааһыгар биһиги кэккэбититтэн туораабыта. Билигин кини олоҕун алта оҕото, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ салгыыллар. Үлэ тыыл ветерана биһиги аҕабыт Васильев Гаврил Гаврильевич 1929 сыллаахха алтынньы сүүрбэ күнүгэр колхозтаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. 1938 сыл лаахха оскуолаҕа киирбитэ, онтон кэлин сут содула сэрии саҕаланан түөрт кылааһынан үөрэхтэн тохтообутум диэн кэпсиир этэ. 1944 сыллаахха колхуоска үлэлээн саҕалаабыт. Оччотооҕу оҕолор суос аччык сылдьан улахан дьону кытта тэҥинэн икки хараҥаны силбэһиннэрэ кыһыннары-сайыннары үлэлиирбит диэн кэпсиирэ. Сэрии кэмигэр үлэлээн 1947 сыллаахха үлэҕэ килбиэнин иһин Сталин төбөлөөх мэтээлинэн, онтон кэлин Кыайыы юбилейнай мэтээллэринэн, Ленин төрөөбүтэ 100 сылын юбилейнай мэтээлин ылбыта. Үлэ тыыл ветерана, биир төгүл райсовет депутатынан, түөрт төгүл нэһилиэк советын депутатынан быыбардаммыта. Алта сыл кладовщигынан, 18 сыл пенсияҕа тахсыар диэри Балаҕаннаах биригээдэтигэр биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Ити үлэлиир сылларыгар биригээдэ хас да сыл совхозка, оройуоҥҥа үүт ыаһыныгар бастаталыы сылдьыбыта. Ферма товарнай саха ынаҕыттан 2 000 лиитиртэн тахса үүтү ыабыта. РСФСР тыатын хаһаайыстыбатын грамотатынан, куоталаһыы вымпелынан наҕараадаламмыта. Ферма комсомол 17 съеһин аатынан ааттаммыта. 1973 сыллаахха Үлэ Кыһыл Знамята уордьанынан наҕараадаламмыта. 1975, 1980 сылларга Социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа знамянан бэлиэтэммитэ. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын ветерана, улуус, нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо. Кини биһи кэккэбититтэн 2017 сыллаахха олохтон барбыта. Кини олоҕун сиэттэрэ, оҕолоро салгыыллар. Ийэбитинээн ыал буолан сэттэ оҕону күн сирин көрдөрөн, үөрэттэрэн, үлэһит оҥортоон, 60-тан тахса сыл бииргэ олорон бу орто дойдуттан барбыттара. Оҕолоро билигин бары эбээ, эһээ буолан олоробут. Онон ийэлээх аҕабыт олохторо оҕолорунан, сиэннэринэн, хос сиэннэринэн салҕанар. Кымыстаах чорону көтөхтүм, Үһүс сыл кэнниттэн бу бүгүн Дьоннорбун үөрүүнэн көрсөммүн, Кымыстаах чорону көтөхтүм. Кымыстаах чорону көтөхтүм, Был-болу синебин устаммын, Хоту сир халлаанын ахтаммын, Кымыстаах чорону көтөхтүм. Кымыстаах чорону көтөхтүм, Сүөгэйи ыймахтыр кэриэтэ, Сахалы ырыаны дьиэрэтэ, Кымыстаах чорону көтөхтүм. Кымыстаах чорону көтөхтүм, Дьүгэри уотарын анныгар Мин саҕам дойдутун атыгар Кымыстаах чорону көтөхтүм. Мин саҕам дойдутун атыгар. Дойдулаахтарбыт, Улуу Кыайыы 75 сылынан, ыам ыйын 9 күнүнэн, Өрөгөй күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт ыраас халлааны, эйэлээх олоҕу! Мин мантан сэриигэ барбытым, кыракый балаҕан диэбитэ. Ыраха дьэритин кэлэн, турбута кырдьаҕас мин аҕам. Мин мантан сэриигэ барбытым, оскуолам чуораанын хаалларан, холкуоһум соноҕос атынан, тулуурун кимтэрэн ааспытым. Мин мантан сэриигэ барбытым, бар дьонум алгыһын ыламмын, далаты халбыта холлорим, будьурҕай баттахтаах тыатыным. Үөрүү бөтөх, ээлэрбитэһэр этиэххэйин, махталбытын туохха Аҕа дойдубут ыҥырар уоттаах сэрии уотугар барбыттара кинилэр. Иирмэн күөлгэ хаалбыттар куруук эдэр куттара көмүс туруйа буоланнар бу күөх халлааҥҥа дайаллар. Өрөгөйдөөх күннэрбит өрүү саныы сылдьыахпыт, умуллубат кутаалар, умнуллубат ааттардаан. Дьоллоох олох сулуһун умаппытын эн ветеран, эйэ сырдык суһумун таһаарбытын сандаардан. Сэрии уотун туораабыт күндү мааны дьоннорбут, уостан түспэт махталбыт үйэлэргэ арыаллаатын. 941 ыллыыр, Алиҕа биһигитиниин бырааһынньыктыыр, көрүү үһээ халлааҥҥа сөмөлүөттэр көтөллөр, биир кэккэнэн саллааттар сирник Кыайыы күнэ, Кыайыы күнэ! Бу икки тылга, бу үүнэр күҥҥэ элбэх да этиллэр, элбэх да ахтыллар. Ааспыт сэрии сыллара, андаҕар этиллэр күннэрэ, сэрииһит адьырҕа фашиһы самнарбыт мин дойдум норуота. Кыргыһыы толоонун туорааннар эргиллэн кэлбэтэх буойуттар, өстөөҕү арҕаҕар тиийэннэр кыдыйан төннүбүт геройдар, Кыайыыны бу манна уһансан күүстэрин бараабыт дьоннорбут. Кыайыы күнэ! Харах уута аргыстаах Кыайыы күнэ! Сырдык ыраас ыралаах Кыайыы күнэ иһэринэн! Кыайыы күнэ үүннэ, саллаат дьиэтигэр төнүннэ, айылҕабыт тиллиитэ, бүттэ норуот сэриитэ. Сахам улуу саллаата бу күн ааттаныа аата, бэйэтин олоҕун биэрэн, кыайыыны алааһыгар аҕалла. Норуот умнуо суоҕа, эн хорсун ааккын, өйдүү-саныы сылдьыахпыт, кыайыыны дойдугар аҕалбыккын. 5 сылынан Балаҕаннаах олохтоохторо аҕабыт Сэрии кыттыылааҕа, сэрии бэтэрээнэ Бурнашов Федосий Васильевич уонна быраата Афанасий Васильевич Васильевиһы кэриэстээммит кинилэр оҕолорун, сиэннэрин ааттарыттан Саха сирин бары олохтоохторун уонна балаҕаннаахтары, Курбаахтары барыларын Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Күндү биир дойдулаахтарым, Курбаах нэһилиэгин уонна Балаҕаннаах бөһүөлэгин олохтоохторо, эһигини Кыайыы 75 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин! Бары ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит, эбэлэрбит сэрии кэмигэр көрсүбүт ыар дьылҕаларын дьылҕалара хатыламматын туһугар уонна бу ыарыы кэмигэр бары түмсүүлээх буолан Доруобай, дьоллоох буолуоҕун! Уонна бэйэм эҕэрдэ ырыабын тиэрдэрбин көҥүллээн. Тыһыынча 941, 45 тыыннаахтар умнубат сылларам, адьырҕам өстөөҕү кыдыйар ытык иэс андаҕар этиллэр тылларым, ол этэ уот сэриим инэрик сылларым тыыннаахтар умнубат сылларым, ол этэ уот сэриим инэрик сылларым тыыннаахтар умнубат сылларым. Сэһэм аата Пухов Михаил Михайлович, кини фронтовик буойун, кини Уус Алдан Курбуох нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Япония утары сэрии кыттыылааҕа, хорсунун, хорсунун иһин уонна Японияны кыайыы иһин мэтээллэринэн наградаламмыт, сэрииттэн эргиллэн эйэлээх олоҕу тутуспута. Эһээбит барахсан этэригэн сылдьан эйэлээх олохпут инниэ өстөөһү кыайбыккын. Эбэккэм, эн тыылга баранны хорсуннук үлэлээн, эрэйдээх кыалҕа сыллары ааспыккар уруй-айхал! Услышь меня из глубины времен, Ты мой родной, мой легендарный прадед, И с высоты на мир спасенный глядя, Найди себя среди других имен. Я с гордостью встаю в бессмертный полк, Ведь память о тебе для сердца свята, И помнить подвиг каждого солдата Для правнуков победы высший долг. Бессмертный полк, ты будешь жить веками, Бессмертный полк, победы наши пламя, Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами, Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк. Пусть встанет в строй народ моей страны, Пусть помнят села, города, станицы, Своих героев праведные лица Великого достоинства полны. Что слава их пережила века, Что помнили об этом наши дети, Что знали цену той святой победе. Вставай в ряды бессмертного полка. Бессмертный полк, ты будешь жить веками, Бессмертный полк, победы нашей пламя, Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами, Бессмертный полк, бессмертный полк. Бессмертный полк, Ты будешь жить веками, бессмертный полк, Победы наше пламя, бессмертный полк, Бессмертный рядом с нами, бессмертный полк, бессмертный полк, Бессмертный полк, ты будешь жить веками, Бессмертный полк, победы нашей пламя, Бессмертный полк, бессмертный рядом с нами, Бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк, бессмертный полк. Услышь меня из глубины времен, Ты мой родной, мой легендарный прадед, И с высоты на мир спасенный глядя, Найди себя среди других имен. Я с гордостью встаю в бессмертный полк, Ведь память о тебе для сердца свята, И помнить подвиг каждого солдата Для правнуков победы высший долг. Бессмертный полк, ты будешь жить веками, Бессмертный полк, победы наши пламя, Бессмертный полк. Тохсунньу алта күнүгэр ССКП уонна Советскай правительство Сибиир өрүстэригэр уонна Дальнай Востокка балыгы бултааһыны сайыннарар туһунан уураах ылыммыттара. Саха сиригэр бу уураах чуолаан Чурапчы оройуонун үрдүнэн кэлбитэ. Балык булдугар диэн Чурапчы оройуонуттан 41 колхуостан 1105 хаһаайыстыбаттан 5318 киһи төрөөбүт төрүт түөлбэлэриттэн арахсан Кэбээйи, Эдьигээн, Булуҥ оройуоннарыгар үтүрүллүбүттэрэ, күүс өттүнэн көһөрүллүбүттэрэ. Балартан 2000 киһи сырдык дууһата быстан көмүс уҥуохтарын кырамталара Ити оройуоннарга хаалбыта. Бу күүс өттүнэн күһэйэн туран хоту көһөрүллүбүт дьоннор ортолоругар биһиги эбээбит Дьячковская Мария Михайловна баара. Эбээбит Мария Михайловна 1922 сыллаахха от ыйын 12 күнүгэр Чурапчы оройуонун Салаҥ нэһилиэгэр Сыҥаһалаах сайылыкка төрөөбүтэ. Эбээбит аах 1942 сыллаахха Кэбээйигэ туох да бэлэмэ суох сиргэ хаар түһүүтэ Чымаадай диэн сиргэ тиийбиттэрэ. Эбээбит өр дьону кытта муҥхаҕа тэҥҥэ үлэлээбиттэрэ, ойбон алларара, илин үтүһэрэ, көһүү эрэйэ кыһалҕата саҕаламмыта. Саас эрэннэрбит нуорма астарын биэрбэккэлэр аччыктааһын саҕаламмыта. Аччыктаабыт дьон сирэйдэрэ иһэн, эттэрэ-сииннэрэ дыгдайан барбыта. Эбээм ийэтэ, аҕата, эбэтэ икки балтылара аччыктаан өлбүттэрэ. 1944 сыллаахха Кэбээйиттэн сатыы дойдуларыгар кэлбиттэр. Тулаайах хаалан муҥ эрэй ыҥырдаах сылдьан үлэлээн айаҕын ииттиммит. Колхозка биригээдэ араас үлэтигэр, сүөһү аһатыытыгар, доярканан, мас саһааныгар, эрбээһинигэр, тракторга прицепщигынан, биир сыл тракториһынан үлэлээбит. 1961 сыллаахха Курбуһахха Бурнашов Николай Михайловичка кэргэн тахсан кэлбитэ. Биһиги эһээбит Бурнашов Николай Михайлович 1919 сыллаахха төрөөбүтэ. Ийэлээх аҕата эрдэ өлбүттэр. Убайа Миитээ Дмитрий Михайлович Бэс Үрэх Сталин колхозка кладовщиктаабыт, Ааллаах Үүҥҥэ таһаҕас тиэйиитигэр хаста да бара сылдьыбыт. Кэлин тутууга үлэлээн 1957 сыллаахха «Лучший колхозный строитель республики» диэн Саха АССР-ын Министрдэрин Советын наҕараадатын ылбыта. Эһээбит Николай Михайлович Бэс Үрэх, онтон Сталин, кэлин Микоян колхозтарга сэрии кэмигэр көлөнөн таһаҕас таһыытыгар сааһын сайынын ыһыы-хомуур үлэтигэр үлэлээбит. Эһээбит сытыары сымнаҕас майгылаах буолан дьон-сэргэ кинини Сымнаҕас Ньукулай диэн ааттаабыттар. Наһаа көрүдьүөһэ элбэх эбит, уостан уоска билигин даҕаны кэпсэнэ сылдьара истэргэ үчүгэй. Төрөппүт биир уоллаахтар, түөрт сиэннээхтэр, үс хос сиэнэ, билигин даҕаны эбээбит, эһээбит олоҕун салҕыыбыт. Билигин төһө да 75 сыл аастар сэрии сыллара кимиэхэ да харах уута суох ахтыллыбаттар, кинилэргэ барыларыгар сүрэхтэригэр оспот баас буолан сырыттаҕа. Чурапчы алдьархайа бу Саха сирин историятыгар сотуллубат хара мэҥ буолан сылдьыаҕа. Биһиги көлүөнэ эдэр ыччат сэрии ыар сылларыгар кыайыы туһа диэн өлөллөрүн-тиллэллэрин тэкэрийбэккэ геройдуу үлэлээбит эһэлэрбитинэн, эбэлэрбитинэн, аҕаларбытынан, ийэлэрбитинэн киэн туттуохтаахпыт, өлбүттэри кэриэстиэх тустаахпыт. Чурапчым саһарбыт чараҥа, хаппыт суол күдэнин көтүтэн ыраата барардыы тэринэн бар дьонум айаҥҥа турбута, тус хоту үлэҕэ ананан. Бырастыы, төрөөбүт алааһым, бырастыы, тапталлаах Чурапчым, кырдьаҕас эмээхсин аймана, аар хатыҥ умнаһын кууспута. Кырыыстаах сэрии бу хаһан уоскуйуоҥ, уурайыаҥ буоллаҕай, балаҕаммыт аанын саптаҕыҥ уонна эн тугу көрдүүгүн? Саҕахтан күн күн тахсан атаара санньыйа одуулуу турбута, саһарбыт күһүҥҥү чараҥын сайыһа далбаатыы хаалбыта. Төрөөбүт дойдуттан арахсар ыар санаа сүрэхпэр сөҥпүтэ, айанныыр суолларын тухары көмүскэ уулара сүүрбүтэ. Дьылҕа хаан ыйааҕар бэринэн кинилэр ыраатаан баартара, борохуот унаарар буруота салгыҥҥа суураллан сүппүтэ. Чурапчым саһарбыт чараҥа ол кэмин эн кэпсиир курдуккун атаарбыт дьонноруҥ кэлэрин билигин да эн күүтэн эрдэҕиҥ. Биһиги аҕабыт, эһээбит, сэрии бэтэрээнэ, Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх, Албан аат үһүс истиэпэннээх, Германияны, Японияны кыайыы, үлэҕэ килбиэнин иһин үгүс элбэх мэтээллэринэн наҕараадаламмыт Дмитрий Васильевич Местников баара буоллар, быйылгы Улуу Кыайыы 75 сылыгар 94 сааһын туолуох эбит. Хомойуох иһин ыар ыарыы алтынньы сүрбэ алта күнүгэр 1998 сыллаахха үрүҥ күн сырдыгыттан ылан барбыта. Кини 1926 сыллаахха тохсунньу алта күнүгэр бастакы курбуһахха төрөөбүтэ. Үһүс кылааһын бүтэрэн баран үөрэхтэн тохтообута. Ордук чуолаан история уруогун сөбүлүүрүм. Ийэбин үөрдээри баран кэлэн иһэн куобахха туһах иитэн, сааһыары тиргэлээн кус кэһиилэнэрим. Үһүс кылааһынан үөрэнэн бүппүтүм. Ырааҕа да бэрт. Онуоха эбии ас-таҥас кырыымчыга. Үөрэммитим буоллар син туох эрэ үлэһит буолуох киһи хааллаҕым диэн мэлдьи күлэрэ. Быыс буллар эрэ кинигэ, хаһыат ааҕара, радионы тута сылдьан истэрэ. Дойдуга туох буоларын барытын интэриэһиргиирэ. Кыра сааһыттан бултуурун олус сөбүлүүрэ. Саалана бардаҕына хайаан да өттүк харалаах, илии тутуурдаах эргиллэрэ. Үөрэхтэн эрдэ тохтоон кыра сааһыттан үлэҕэ эриллибитэ. Сэрии саҕаланыыта 1944 сыллаахха баара-суоҕа 15 саастааҕа колхозка үлэлиирэ. Бу сыл бэс ыйын 14 күнүгэр армияҕа тиийээт, Дальнай Востоктан Будапешт куоракка ый аҥара олорон, салгыы арҕаа тиийэн сэриилэһэн, танкаҕа иккис нүөмэрдээх иитээччинэн сылдьыбыта. Вена куораты босхолоспута, салгыы Японияны утары иһэриигэ танкаҕа, пушкаҕа орудийнай номерынан сылдьыбыта. Армияҕа уопсайа алта аҥаар сыл сулууспалаабыта. Тыыл үлэ бэтэрээнэ ийэбитин, эбээбитин Евдокия Егоровнаны кытта түөрт түөрт сыл бииргэ дьоллоохтук олорбуттара. 11 оҕоттон билигин сэттэ оҕо, 12 сиэн, 10 хос сиэн удьуору утумнуубут. Аҕабыт, эһээбит туруору көнө майгылаах, аҕыйах саҥалаах, тобуллаҕас өйдөөх, үлэһит, булчут бэрдэ этэ. Кини аатын оҕолоро, сиэннэрэ өрүү үтүө өйдөбүл оҥорон ааттата туруохпут. Саллаата Барбыта сэриигэ курбуһах сэрииттэн атаара хаалбыта кырдьаҕас ийэтэ. Уйарҕаан турбута оҕотук бэйэтэ, сайыһа хаалбыта төрөөбүт алааһа. Эдэркээн бэйэтэ эрдэхтик сананан, сэрии уот толоонун үөһүгэр түспүтэ. Хаанымсах фашиһы имири соторго сыал-сорук туруорар соругу ылбыта. Тоҕо уоттаах сэриигэ кыттан, ытык иэһин төлөөн, эргиллибитэ дойдутугар. Хорсун сэрииһит буоларын туйгун толору мэтээллэрэ, албан аат уорданын туоһун буоларын кириэллэрэ. Эһээлэр бэйэм умнубатта Сэлии суол ханна да барбат, сүрэх бааһа уостубат. Ытарын бэлиэтии көрөннөр, бинтиэпкэ биэрэннэр тургуттан көрдүлэр. Сыалларын барытын аахтара таппыта, Миитэрэ сыыспакка хайҕалы ылбыта. Эрдээх да санаалаах, кытаанах да майгылаах, саха бастыҥ саллаата хамандыыр хайгыыра, өстөөҕү утары инники кирбиигэ бэйэтин аттыгар илдьэ сылдьара өрүүтүн. Кыайыы кыһыл былааҕа тиийэн кэллэ Курбуһахха. Турар турбат бука бары тоҕуоласта кулуупка. Дорообо, кыайыыбыт былааҕа, бар дьонун аатыттан истиҥник. Сүрэхпит сылааһын эйиэхэ, этэбин хоһооҥҥо холбооммун. Эһээбэр махтанан этэбин бу ыраас халлааны биэрбиккэр. Сүрэҕим мэлдьитин саныаҕа эн кэрэ мөссүөнүн үөрүт. Мин эһээм ветеран сэриини кыайбыта, өстөөҕү кыдыйан Берлини ылбыта. Мин эбээм ветеран сэриини кыайбыта, түүннэри үлэлээн сыратын биэрбитэ. Эбэлэр эһэлэр, эрэллээх да дьоннор, эйэлээх олоҕу аҕалбыт дьоруойдар. Эһиэхэ анааммыт эҕэрдэ этэбит, бу кыайыы былааҕын күөрэччи тутабыт. Биһиги эбит Мезенцев Дмитрий Васильевич 1926 сыллаахха Кирбуахха төрөөбүтэ. Сэрии саҕаланыыта 15 саастааҕа. Колхозка үлэлиирэ. Сут-кураан кыһалҕатын, сэриигэ барбыт эр дьон үлэтин оҕотун санныгар сүкпүтэ. 18 сааһын туолаат, сэриигэ ыҥырыллыбыта. Танкаҕа заряжающайынан сылдьан, Будапешт, Вена куораттарын босхо оспута. Кыайыы күнэ үүммүтэ. Төрөөбүт дойдубутугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр тыыннаах төннөр буоллубут диэн үөрүүтэ улахан этэ. Ол эрээри дойдуларыгар ыыппатахтара. Салгыы Японияны утары сэриилэһэ барбыта. Биһиги кэмнэрбит ыар этэ. Көрүҥмүт да дьиппиэнэ. Халлааны сыбардаан барбыта, уот сэрии хараҥа буолта. Алаһа дьиэм аанын сабаммын, арҕаа, ол сэриигэ барбытым. Аал уотум иччитин аһатан, ийээ, эн хаалбытын атааран. 100 омук бырааттыы дьулуура, өһүөннээх өстөөҕү кыайбыта. Ийэ сир дьэ өрө тыыммыта, Кыайыы күнэ үүммүтэ. Өлөрү кыайбыттар өлбөттөр, Уотунан кытыастар тыыннаахтар, Үйэ саас тухары тыыннаахтар. Тесной печурке огонь, На поленьях смола, как слеза, И поет мне землянки гармонь Про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты В белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтоб услышала ты, Как тоскует мой голос живой. Сейчас далеко-далеко, Между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, А до смерти четыре шага. Пой гармоника в юге назло, Заплутавшее счастье зови. В холодной землянке тепло От твоей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло От твоей негасимой любви. Кыахааннаах сэриини кыайыынан түмүктээбит убай аҕа дьоммутугар уруй тускул буоллун! Кэлэр кэмнэргэ кэрэ туһугар охсуһууга өрүү кыайыы кынаттанан өрөгөйдүү туруоҕун! Үрдүк күндүл халлааммыт үрүҥ күнэ өлбөөрбөтүн! Ийэ сирбит иэнигэр ил-эйэ туругурдун! Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар сүгүрүйэбит! Во имя всех тех, кто жив, и тех, кого уже нет, и тех, кто будет потом. Кино идет, воюет взвод, далекий год, на пленке старой нелегкий путь, еще чуть-чуть, и догорят войны пожары, счастливый май, любимый край, своих солдат встречай скорее от ран обид. Земля дрожит, теплом души ее согреем. Биһиги аҕабыт, эһээбит, сэрии бэтэрээнэ, Аҕа дойду сэриитин иккис истиэпэннээх, Албан аат үһүс истиэпэннээх, Германияны, Японияны кыайыы, үлэҕэ килбиэнин иһин үгүс элбэх мэтээллэринэн наҕараадаламмыт Дмитрий Васильевич Местников баара буоллар, быйылгы Улуу Кыайыы 75 сылыгар 94 сааһын туолуох эбит. Хомойуох иһин ыар ыарыы алтынньы сүрбэ алта күнүгэр 1998 сыллаахха үрүҥ күн сырдыгыттан ылан барбыта. Кини 1926 сыллаахха тохсунньу алта күнүгэр бастакы курбуһахха төрөөбүтэ. Үһүс кылааһын бүтэрэн баран үөрэхтэн тохтообута. Ордук чуолаан история уруогун сөбүлүүрүм. Ийэбин үөрдээри баран кэлэн иһэн куобахха туһах иитэн, сааһыары тиргэлээн кус кэһиилэнэрим. Үһүс кылааһынан үөрэнэн бүппүтүм. Ырааҕа да бэрт. Онуоха эбии ас-таҥас кырыымчыга. Үөрэммитим буоллар син туох эрэ үлэһит буолуох киһи хааллаҕым диэн мэлдьи күлэрэ. Быыс буллар эрэ кинигэ, хаһыат ааҕара, радионы тута сылдьан истэрэ. Дойдуга туох буоларын барытын интэриэһиргиирэ. Кыра сааһыттан бултуурун олус сөбүлүүрэ. Саалана бардаҕына хайаан да өттүк харалаах, илии тутуурдаах эргиллэрэ. Үөрэхтэн эрдэ тохтоон кыра сааһыттан үлэҕэ эриллибитэ. Сэрии саҕаланыыта 1944 сыллаахха баара-суоҕа 15 саастааҕа колхозка үлэлиирэ. Бу сыл бэс ыйын 14 күнүгэр армияҕа тиийээт, Дальнай Востоктан Будапешт куоракка ый аҥара олорон, салгыы арҕаа тиийэн сэриилэһэн, танкаҕа иккис нүөмэрдээх иитээччинэн сылдьыбыта. Вена куораты босхолоспута, салгыы Японияны утары иһэриигэ танкаҕа, пушкаҕа орудийнай номерынан сылдьыбыта. Армияҕа уопсайа алта аҥаар сыл сулууспалаабыта. Тыыл үлэ бэтэрээнэ ийэбитин, эбээбитин Евдокия Егоровнаны кытта түөрт түөрт сыл бииргэ дьоллоохтук олорбуттара. 11 оҕоттон билигин сэттэ оҕо, 12 сиэн, 10 хос сиэн удьуору утумнуубут. Аҕабыт, эһээбит туруору көнө майгылаах, аҕыйах саҥалаах, тобуллаҕас өйдөөх, үлэһит, булчут бэрдэ этэ. Кини аатын оҕолоро, сиэннэрэ өрүү үтүө өйдөбүл оҥорон ааттата туруохпут. Саллаата Барбыта сэриигэ курбуһах сэрииттэн атаара хаалбыта кырдьаҕас ийэтэ, уйарҕаан турбута оҕотук бэйэтэ, сайыһа хаалбыта төрөөбүт алааһа. Эдэркээн бэйэтэ эрдэхтик сананан, сэрии уот толоонун үөһүгэр түспүтэ. Хаанымсах фашиһы имири соторго сыал-сорук туруорар соругу ылбыта. Тоҕо буолан уоттаах сэриигэ кыттан, ытык иэһин төлөөн, эргиллибитэ дойдутугар, хорсун сэрииһит буоларын туйгун толору мэтээллэрэ, албан аат уорданын туоһун буоларын кириэллэрэ. Эһээлэр бэйэм умнубатта сэлии суол ханна да барбат, сүрэх бааһа уостубат. Ытарын бэлиэтии көрөннөр, бинтиэпкэ биэрэннэр тургуттан көрдүлэр. Сыалларын барытын аахтара таппыта, Миитэрэ сыыспакка хайҕалы ылбыта. Эрдээх да санаалаах, кытаанах да майгылаах, саха бастыҥ саллаата хамандыыр хайгыыра, өстөөҕү утары инники кирбиигэ бэйэтин аттыгар илдьэ сылдьара өрүүтүн Кыайыы кыһыл былааҕа тиийэн кэллэ Курбуһахха. Турар-турбат бука бары тоҕуоластар кулуупка. Дорообо, кыайыыбыт былааҕа, бар дьонун аатыттан истиҥник. Сүрэхпит сылааһын эйиэхэ, этэбин хоһооҥҥо холбооммун. Эһээбэр махтанан этэбин бу ыраас халлааны биэрбиккэр. Сүрэҕим мэлдьитин саныаҕа эн кэрэ мөссүөнүн үөрүүтүн. Мин эһээм ветеран сэриини кыайбыта, өстөөҕү кыдыйан Берлини ылбыта. Мин эбээм ветеран сэриини кыайбыта, түүннэри үлэлээн сыратын биэрбитэ. Эбэлэр эһэлэр, эрэллээх да дьоннор, эйэлээх олоҕу аҕалбыт дьоруойдар. Эһиэхэ анааммыт эҕэрдэ этэбит, бу кыайыы былааҕын күөрэччи тутабыт. Биһиги эбит Мезиков Дмитрий Васильевич 1926 сыллаахха Ньурбуохха төрөөбүтэ. Сэрии саҕаланыыта 15 саастааҕа. Колхозка үлэлиирэ. Сут-кураан кыһалҕатын, сэриигэ барбыт эр дьон үлэтин оҕотук санныгар сүкпүтэ. 18 сааһын туолаат сэриигэ ыҥырыллыбыта. Танкаҕа заряжающайынан сылдьан Будапешт, Вена куораттары босхо оспута. Кыайыы күнэ үүммүтэ. Төрөөбүт дойдубутугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр тыыннаах төннөр буоллубут диэн үөрүүтэ улахан этэ. Ол эрээри дойдуларыгар ыыппатахтара. Салгыы Японияны утары сэриилэһэ барбыта. Биһиги кэмнэрбит ыар этэ. Көрүҥмүт да дьиппиэнэ. Халлааны сыбардаан барбыта, уот сэрии хараҥа былыта. Алаһа дьиэм аанын сабаммын, арҕаа, ол сэриигэ барбыта. Аал уотум иччитин аһатан, ийээ, эн хаалбытын атааран. 100 омук бырааттыы дьулуура, өһүөннээх өстөөҕү кыайбыта. Ийэ сир дьэ өрө тыыммыта, Кыайыы күнэ үүммүтэ. Өлөрү кыайбыттар өлбөттөр, Уотунан кытыастар тыыннаахтар, Үйэ саас тухары тыыннаахтар. В тесной печурке огонь, На поленьях смола, как слеза, И поет мне землянки гармонь Про улыбку твою и глаза. Про тебя мне шептали кусты В белоснежных полях под Москвой. Я хочу, чтоб услышала ты, Как тоскует мой голос живой. Сейчас далеко-далеко, Между нами снега и снега. До тебя мне дойти нелегко, А до смерти четыре шага. Пой гармоника вьюге назло, Заплутавшее счастье зови. В холодной землянке тепло От твоей негасимой любви. Мне в холодной землянке тепло От твоей негасимой любви. Кыахааннаах сэриини кыайыынан түмүктээбит убай аҕа дьоммутугар уруй тускул буоллун! Кэлэр кэмнэргэ кэрэ туһугар охсуһууга өрүү кыайыы кынаттанан өрөгөйдүү туруоҕун! Үрдүк күндүл халлааммыт үрүҥ күнэ өлбөөрбөтүн! Ийэ сирбит иэнигэр ил-эйэ туругурдун! Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар сүгүрүйэбит! Дойдулаахтарым, эһигини Кыайыы 75 сылынан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибин! Хара уулаах, үөрүү үктэллээх Улуу Кыайыы күнүнэн бүгүн сэрииттэн эргиллэн кэлбэтэхтэргэ кэриэстэбил күнэ, ытык дьоммутун ветераннарга сүгүрүйүү күнэ, сут-кураан сылларга хоргуйа эрэйи-муҥу көрөн тыылга кыайыыны уһансымыт дьоммутун ахтан-санаан ааһар күммүт. Суох буоллун сэрии, суох буоллун өлүү, туругур эйэ! Өстөһө ханна саһан сылдьар, өстөһө ханна хаайыһар, ситиэ онно сыһытыһы булдьа, ситиэ сыдамы хаайыһар, ситиэ онно сыһытыһы булдьа, ситиэ сыдамы хаайыһар. 75 сыллаах юбилейынан чугас дьоммутун барыгытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн сэриигэ кыттан, тыылга үлэлээн кыайыыны уһансыбыт дьоннорбутун чиэстиир күммүт. Үтүөнү өйдүүр, кэрэни кэриэстиир көлүөнэ уһун аналга тиксэр диэн саха норуотун суруйааччыта Софрон Данилов эппитэ манна сөп түбэһэр. Аҕабыт эһээбит, хос эһээбит Ермолаев Капитон Филиппович гражданскай унаҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Сылаабы уордьанынан уонна бойобуой мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Үлэ фронугар кыайыыны аҕалсыбыт ийэбитигэр, эбээбитигэр, хос эбээбитигэр Крокоткина Татьяна Алексеевнаҕа сүгүрүйэбит, махтанабыт. Бу дьоммутунан киэн туттуубут 75 сылынан эрэ буолбакка, бүгүн оҕолорбут, сиэттэрбит, хос сиэттэрбит өрүү өйдүү, саныы, махтана сылдьалларыгар баҕарабыт. Уруй, айхал буоллун! Уруй, айхал буоллун! Ура! Дмитрий Федорович Аммосов 1920 сыллаахха Уус Алдан оройуонун иккис курбуһаҕар төрөөбүтэ. Аҕа дойду сэриитигэр бастакы хомуурга киирэн, Мүрү Һэлиэнэтиттэн от ыйыгар 37 буолан аттаммыттара. Бу барбыттартан үс киһи төннүбүтэ. Дмитрий Федорович икки ый биис куоракка байыаннай үөрэҕи ааспыта. Кини Хотугулуу-Арҕааҥҥы фроҥҥа биэһин төрдүс нүөмэрдээх дивизия 42 бригадатын, 272 полкатын, 183 стрелковай батальонун иккис ротатыгар сулууспалаабыта. Минометнай расчеты биэрээччинэн, ытааччынан сылдьыбыта. Дойду тэбэр сүрэҕин анныгар Москва анныгар Демянскай котелга Великие Луки Рамшевский коридор кырыктаах кыргыһыыларыгар кыттыбыта. Бу остуоруйаҕа элбэхтик кэпсэммэтэх мөлүйүөнүнэн саллаат өлбүт кырыктаах кыргыһыытыгар икки төгүл ыараханнык бааһырбыта. 1904 сыллаахха иккис группалаах инбэлиит буолан дойдутугар эргийбитэ. Сэрии бүтүөр диэри Дмитрий Федорович Бороҕоҥҥо байыаннай инструкторынан үлэлээбитэ. Үгүс минометчиктары, пулеметчиктары, снайпердэри ииппитэ. Забайкальскай байыаннай округ бэлиэтээнинэн Дмитрий Федорович бэйэн снайпер кыргыттары бэлэмнээбитин иһин бочуотунай грамотанан наҕараадаламмыта. Дмитрий Федорович Кыһыл Сулус, Аҕа дойду сэриитин бастакы степеннэ, Ленин орденнарын кавалера. Кини ордук Германияны кыайыы, Москва аныгар кыргыһыы хонугутугар ылбыт бойобуой медалларын туохтаар да үрдүктүк тутара. Кэлин Кыайыы үбүлүөйүн күннэригэр үгүс наҕарааданы ылбыта, онтон саамай чорботон киэн туттара Георгий Жуков знага этэ. Дмитрий Федорович сэрии бүппүтүн кэнниттэн дойдутугар Курбуһахха Сталин аатынан колхозка салайааччынан ананар. Үлэлии-хамныы сылдьар эдэр киһини олохтоох сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн норуот талар. Манна кини 15 сыл үлэлээбитэ. Кини үлэлиир сылларыгар Курбуһахтар Саха ССР олохтоох сэбиэттэрин куоталаһыыларыгар икки пятилетка устата бастакы миэстэҕэ тахсыбыттара. Норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Курбуһах нэһилиэгин Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Федорович олоҕун аргыһынаан Пелагея Михайловналыын күн сиригэр 69 сыл бииргэ олорбуттара. Дьиэ кэргэн, таптал, Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу тыыннаах туоһулара кинилэр этилэр. Олорбут олохторун устата тоҕус оҕону төрөтөн, улаатыннаран, үөрэттэрэн, дьон-норуот ортотугар олоххо атаарбыттара. Элбэх сиэн, хос, хос сиэн үөрүүтүн билбит, баарайа олоҕу түстээбит дьоннор буолаллар. Биһиги кинилэр оҕолоро бүгүҥҥү сайдыылаах олоххо дьоммут сырдык ааттарын үйэ-саас тухары чиэстээхтик илдьэ сылдьарга бэлэммит. Андрей Усачев. Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты, марширует строй солдат. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк летает, небо посыпает стами тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Сэрии халбас харатын мииннэрбитэ олохпут, өстөөхтүүн батаспытын хатыһыннары туппуппут, анаммыт тыйыс дьылҕа иккиттэн биирбит диэн буолта, уот кудулуу байҕалга уодаһыннаах умсубута, Ньургун Боотур сиэннэрин уруйдуура норуоппут көмүскээммит күн сирин көҥүлбүтүн булбуппут, дьол-соргу түһүлгэтин чэйиҥ эрэ тэнитиҥ, аны ийэ сирбитин өстөөхпүт тэпсибэтин, тулата хатыҥ чараҥнаах, ол үрдүк сиргэ ырааска кытарар төлөн сулустаах памятник көстөр ыраахтан, Аҕа дойдуну көмүскээн мантан баран өлбүттэргэ аймах дьонноро кэриэстээн памятник тутан бүтэрдэр, Моздоват курдук быһыылаах, бар оһуор ойуу эҥинэ, көмүс буква суруктаах кылбайар маҥан эркинэ, ийэ сир көҥүл туһугар харса хааннык охсуспуккут, эһиги кыргыс толоонугар чиэстээхтик охтубуккут, киэн кэриэс албан аат буоллун, эһиэхэ үйэлээх сааска сулус курдук сырдык буоллун, өлбөт мэҥэ үтүө ааккыт, бүгүн эйэлээх тутуунан холкуос олоҕун уһанар, массыына сүгэ тыаһынан саҥа бөһүөлэк доргуйар, киэн кэриэс албан аат буоллун, эһиэхэ үйэлээх сааска сулус курдук сырдык буоллун, өлбөт мэҥэ үтүө аат. Кыл сыттаах мутукчаны ытыспытыгар ылабыт. Кыыһар кыыл кулаахтааны кытаанахтык тутабыт. Кыайыы күнэ! Кыайыы күнэ! Күөх халлааҥҥа күммүт үөрэр. Мэтээллэртэн, уордьаннартан, күлүмүрдэн көтө тэйэр. Кыайыы күнүн аҕалсыбыт күндү дьоммут хаамсаллар. Көҥүл олох уһансыбыт үтүө дьоммут ааһаллар. Кыайыы күнэ! Кыайыы күнэ! Кэллэ! Норуот кыайбыт күнэ! Айхал! Уруй! Эһээлэргэ! Уйан! Аанамсах өстөөх утары хабаран киирсиигэ кыайбыппыт. Уот сэри сут-кураан сыллары тулуйан бу дьолго кэлбиппит. Бу бүгүн кыайыыны айхаллаан норуоппут үөрүүтэ үрдээтэ. Ветеран, ветеран эйиэхэ бар дьонум махтала буолуохтун. Кыайыыны аҕалбыт эн саллаат, кылдьары-галдьары эн кыйдаа. Өрөгөй күнүгэр үктэнэн, үөрүүнэн сүрэххин кынаттаа, сэрииттэн кэлбэтэх буойуҥҥа сибэкки дьөрбөтүн ууруохпут. Геройдуу өлбүттэр ааттарын мэлдьитин кэриэстии Сергей Васильев, туруохпут. Быраһаай пилотка. Пилоткабын кытта 5 сыл аргыстаспытым. Аам-даам тымныыттан харыстаммытым, ардахтан эмиэ көмүскэммитим. Суорҕан гына сирэйбин соптон утуйбутум. Сыттык гына сыта түһэн сынньаммытым. Картошка кутан култаччы толорбутум, ууну сомсон утахпын ханнарбытым. Пилоткабын имнэри уурунан костер иннигэр гармошкалыын куоталаһа куйаара үҥкүлүүрүм. Пилоткабын ыга кэтэн, уот толону аннынан оҥостуулаах өстөөххө утары үөмэрим. Пилоткам эрэйдээх, билэҕин мин автомат доҕордонон, алдьархай аргыстанан төгүрүк сууккаҕа 40 өлүүнү төлөтө түһэн, ситим саҕаттан силбэһэн, сап саҕаттан салҕанан, Толооннору туораабыппын, алардары ааспыппын. Көрөөхтөөтүн да этэ, көнньүөрэн эмиэ күннүмнээбиппин, куттанан эмиэ кубарыйбыппын. Иһиттиҥ да этэ, солдаттар ыллаһарбытын, «Саргы!» диэн хаһытаһарбытын. Кэрэтик да саныыбын билигин, Киевка кэлэммин мин эйигин госпитальга хаалларбыппын, куораттан кепка атыыласпыппын. Кэрэ даҕаны этэ, кепканы ахтан кэтэр. Килбиэннээх күн этэ, кепка диэн эйэни этэр. Кепкам барахсан, кэрэҕин даҕаны, эйиэхэ көрөбүн, иэримэ дьиэбин, ийэбин, аҕабын. Быраһаай, пилоткам, быһылааны быһаҕастаспыт, үөрүүнү үллэстиспит, үөлээннээх доҕорум, үтүөкэм таҕыһым, дорообо кепкам, дойдум дьоло, Үһүс сыл ветеран сибэтиэй мөссүөнүн, Таҥара кэриэтин долбуурга туруорун, ол сэрии тураана кулгаахпар иһиллэр, ханнык да хартыына харахпар бутиллэр, ытыктаан харыстаан, ветеран дьоннору, олохтоон тускунаан бочуоттаах дьоннору, уруйдаан-айхаллаан үйэттэн үйэҕэ умнумаҥ кинилэр Оо, килбиэннээх Днепр, Днепр, ыл истиий, чуумпуруй, Ол хааннаах долгуҥҥун тохтотууй, уоскутууй, ити ким саҥарда, ити ким уордайда, Днепр өрүстүүн хатайсар сананна. Ити дуо, бу ийэкээн туттар киһитэ, биһиги убайбыт, биһиги бырааппыт, Уус Алдан оҕото, кини Танда оҕото, аатырбыт герой уол Володя Лонгинов. Төрөөбүт Ленатын сүүрүктээх уутуттан атын ээ Днепр уордайбыт долгуна, ол эрэн чаҕыйбат өстөөх да уотуттан, чаҕыйбат ол герой ханнык да булдьаттан туораата кини Днепр өрүһү, немецтэр сэрэнин, сэрэнин сиэхситтэр, мин Ийэ дойдубун көмүскүөм өрүүтүн Хаан хааҥҥа пулемет кытыастар, сүүһүнэн үөрөстөөх сылбахтыы кыдыллар. Бу кими, ким даҕаны сүрэҕин уматта, Днепр үрдүнэн кыайыыны сандаатта. Бу саха норуотун чулууттан чулуута, бу саха норуотун биир хорсун хотойо, өрөгөй төлөннөөх Октябрь саллаата, Лонгинов Советскай Союзпут геройа. Хоодуоттар хотойдор бу үрдүк ааттара ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар, ол иһин халлааҥҥа күн уота умайар, ол иһин дьоннорго өй-санаа сандаарар. Сэриигэ сылдьан күн аайы хаамаҕын кынчаал кылаанынан, кыргыс толоонунан ааһаҕын, халбас харатынан мүлчү бүтүөҥ, сүһүөх мөҕүө сүтүөҥ, хаҥас атаҕын хараҥа иин үөһэ, уҥа атаҕын уруй-дьол үөһэ, өлүүгэ диэритин үһүйэх хардыы, дойдугар тиийэриҥ 90 таабырын, кэннигэр бар дьонуҥ кэрэммэт алгыһа, иннигэр сирдиир дьолуҥ Петр Тобуруокап оҕо ытыы турара. Былыр сэрии кэмигэр үлэбиттэн испитим. Чугас олбуор күлүгэр уол ытыырын истибитим, кистии сатаан ытыыр этэ. Саннын сыыһа хамсыыра, сааскы ирбит сииктээх сиргэ бытаан таммах таммалыыра. «Хайа, тоҕо ытаатыҥ? Эбэтэр ким кырбаата?» Өссө күүскэ уол ытаата, өссө санна хамсаата Төбөтүттэн эмирийдим, эр киһигин ытаама, 6 саастаах эр киһибит арыый тохтоон сыҥырҕаата: «Паапам өлбүт, паапабын фашистар өлөрбүттэр, иэдэстэрэ уоһун сыыһа кирдээх уунан илийбиттэр, кыана сатыыр, тутта сатыыр, эр киһи дуома буолан кыламана кылабырдыыр, кыайтарбатах муҥнаах уунан. Паапам миэхэ пилоткатын сулуһун биэриэх буолта. Имэрийээт, кууһан ыллым, уоскуй, тукаам, ытаама, бөтө-бөтө ботугуруур, кинилэри кэһэтэлиэм, сүрэх тэбэр, биири саныыр Оо, кыайыы, сырдык кыайыы өрөгөйө хаһан кэлэр? Энньэргэдээх тилэҕин тыаһаатар эрэ, өстөөх күүһэ үрэллибитинэн барар, эн суһарыылаах сутуругун күөрэйдэр эрэ, сор-муҥ хара күүһэ соллубутунан барар. Түүн күнүс куруук эйэн-ньэйэн түллэн хаамыаҕа эн колоннан, мин да уолга буоламмын кыттан хаампытым диэн ааспыт буоттаах сылларбын ахта киэн тутта саныаҕым, түннүкпүн аһан оҕом оҕотугар көрдөрүөм кыһыл өрүөллэри. Хаһан эрэ мин даҕаны хотой этим тукаам диэҕим, бухатыыр армия тимир көлөтө биһиги дойдубутун көмүскүүр, ол иһин оҕо аймах тэлгэһэҕэ эһиги көҥүл көрүлүүгүт, аан дойдубут чуумпу дуолун аны сэрии соһуччу аймыа суоҕа, бу көстөр күөх долгун хонуубутун охсуһуу уоттаах тыла салыа Сэрии суоҕа. оҕолоругар 1941 ыар сурах этиннии эппитэ: тыын тыыҥҥа, хаан хааҥҥа синэ биир эр дьону сэриигэ тиэрпитэ, сэриигэ дьоннорун атааран, ыраахтан далбаатыы сайыһан хаалбыттар эбээлэр, эһээлэр, кыамматтар, соҕотох ийэлэр, оҕо саас үөрүүтүн билбэтэх, дьэрэкээн таҥаһы кэппэтэх, тыылга хаалбыттар оҕолоро, кинилэр сэрии оҕолоро. Уос сэрии суоһаабыт сиригэр ыарахан үлэҕэ ынчык кэм, уот кураан салаабыт сиригэр тотору билбэтэх аччык кэм, сэриигэ охтубут буойуну истибиттэр эһиги буолуоххут Сут кэмҥэ аччыктаан өлбүтү көрбүттэр эһиги буолаҕыт. Хааным сах фашиһы кыайыыга кыттыспыт сэрии оҕолоро, эйэлээх олоҕу тутууга түстэспит сэрии оҕолоро. Эһиги ааккытын ааттааммыт, үйэлэр устата саныахпыт, албаннаах ааккытын ааттааммыт, чиэстэммит, үрдүктүк тутуохпут. Отрывок из поэмы «Реквием». Помните, через века, через года, помните о тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны, памяти павших будьте достойны, вечно достойны, хлебом и песней, мечтой и стихами, жизнью просторной, каждой секундой, каждым дыханием. Будьте достойны, люди, покуда сердца стучатся. Помните, какой ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните, песню свою отправляя в полет. Помните о тех, кто уже никогда не споет. Помните. Детям своим расскажите о них, чтоб запомнили. Детям детей расскажите о них, чтобы тоже запомнили. Во все времена бессмертной земли. Помните, к мерцающим звездам ведя корабли, о погибших помните. Встречайте трепетную весну, люди земли. Убейте войну, прокляните войну, люди земли. Мечту пронесите через года и жизнь наполните, но о тех, кто уже не придет никогда. Заклинаю, помните. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. Праздник, День Победы, День Победы, День Победы! День и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. День победы. Порохом пропах. Это праздник, праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Праздник, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. День победы. Порохом пропах. Это праздник, праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Это праздник, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость со слезами на глазах. Праздник, День Победы, День Победы, День Победы! День и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. День Победы. Порохом пропах. Это праздник, праздник, сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Праздник, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы Прошагали пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, день победы, порохом тропа. Это праздник, праздник, с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Это праздник, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы, День Победы. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом тропа.